للتابعين القادر على حسن الناس وسيد الشيخ محمد رشد بن عبد الكريم بن المهدي وسيد الشيخ بن عبد الذي من عبد المسلم الذي يوفق وقدر بالشيخ مثل الزمان الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa mata'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Amma ba'd. Pertama-tama marilah kita senantiasa bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana alhamdulillah dengan limpahan rahmat, nikmat, taufik dan hidayahnya sehingga kita pada malam hari ini berkumpul kembali di majelis yang sangat mulia dalam rangka bersama-sama kita mempelajari ilmu agama. Mudah-mudahan dengan duduknya kita di majelis ilmu ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmatnya kepada kita semua dan meridhai apa yang kita laksanakan pada malam hari ini, dan mudah-mudahan ini penyebab Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita, dosa-dosa keluarga kita. Amin amin ya rabbal alamin. Wa yasihhu dhamanu duyunil mustaqirrati fil dhimmati idza ulima qadruha. Wa yasihhu dan sah boleh dhamanu jaminan ad-duyuni hutang al-mustaqirrati yang ditetapkan fi dhimmati pada jaminan idza apabila ulima diketahui qadruha kadarnya itu duyun. Qadruha ha'ad duyun, qadar itu hutang. Jadi ini masalah doman kaitan kepada hawalah samalam, jaminan. Jadi ujasidin wa yasihu dan sah ad-dhamanu duyuni jaminan seseorang Jadi ujasalah wa yasihu dhamanu may yasihu tabarru'uhu wa yakunu mukhtaran. Dan sah jaminan
man seseorang yasihu yang sah tabarruhu memperlakukan hartanya, wa yakunu dan keadaan itu man mukhtaran artinya memang kehendak sorangan. Jadi seseorang nang mana seseorang itu sah memperlakukan hartanya, menggunakan hartanya, maka itu orang boleh menjamin atau sebagai jaminan ad-duyuni bagi hutang, nang mana hutang itu al-madmunati ujar syarah, hutang nang cagar dijaminakan. Kemudian antakuna lazimatan ujasidin, keadaan itu hutang lazimatan memang dinyatakan, dipastikan bahwasanya itu hutang. Al-mustaqirrati yang sudah ditetapkan fil dhimmati pada jaminan. Idza syaratnya boleh seseorang menjamin hutang nang mana hutang itu sudah ditetapkan pada jaminan apabila syaratnya yasihhu dhamanud duyun idza, ini syarat daripada yasihhu. Idza apabila ulima diketahui. Siapa yang mengetahui? Ya ad-dhamin, orang nang cagar menjaminakan. Qadruha kadarnya itu hutang. Jadi ini masalahnya. Seseorang si A berhutang lawan si B. Nah si A berhutang lawan si B. Kemudian ada orang yang sebagai menjamin atau sebagai jaminan. Artinya ujar si B bapendai lawan A, aku mawai mengutangi, tapi siapa jaminan nang ikam bahwasanya si A pada tanggal sekian ikam kawa membayar hutang tersebut. Nah siapa nang kawa menjamin, siapa nang kawa jadi jaminannya. Lalu ujar si C, aku, yalah aku nang menjaminakan, ujar si C. Jadi ujar si C, aku menjaminakan bahwasanya si A ini apabila berutang lawan ikam dengan sudah misalnya perjanjian setahun misalnya inya membayar, nah maka aku nang menjamin. Arti nang menjamin ini seandainya setahun nang akan datang kada kau membayar si A ini, nah si C ini nang membayariakan. Nah itu ialah menjamin. Jadi orangnya menjamin. Artinya ya tadi si C ini menjaminkan. Nah maka si C ini boleh menjaminakan atau jaminan ialah untuk hutang. Syaratnya yasihhu tabarruhu. Si C ini ialah inya memiliki harta, nang hartanya itu inya memang boleh menggunakannya, boleh memperlakukan, boleh menggunakan itu harta. Artinya si C nang menjamin ini memang punya harta. Artinya ya orang sugih tadi. Nya nang menjamin orangnya kada ada juga. Kalau jadi menjamin ngarnya. Ya lah. Nah, nang si C ini pas-pasan juga hidupnya. Ya lah. Nah, rumah gen misalnya menyewa. Ya lah, hendak menjaminkan si A lah untuk bayar utang. Nah itu. Ya lah. Jadi syaratnya si C ini menjaminkan, ya lah hartanya memang ada.
Artinya ojek kita tuh ya sugih lah orangnya. Gitu jualan. Nang si B ini jadi mau ngutangi si A karena nang menjamin akan sugih. Yalah, tahunya bahwasannya si C ini gampang ya mengeluarkan duit tuh. Nah, kalau nang mencari tak uyuh kada tinggal mengeluarkan aja lagi, artinya sugih. Yalah. Nah, lawan pulang si C ini bolehnya menjaminakan memang inya kehendak seorang, kada dipaksa. Si C nih sebagai jaminan inya kada dipaksa. Nah, itu syaratnya. Yalah. Nah, itu syarat nang menjamin. Nah, kemudian si C ini boleh menjaminakan hutang nang mana hutangnya itu ketahuan, ditentukan, sudah diketahui qadarnya itu hutang. Ujar kita, si C ini boleh menjamin hutang si A dengan syarat si C ini mengetahui bahwasanya hutang si A ini 10 juta misalnya. Nah, qadar hutangnya tuh si C ini mengetahui. Yalah, idza ulima, apabila diketahui qadruha, qadarnya itu duyun, qadarnya itu hutang. Nah, artinya apabila si C ini menjaminakan hutang si A, sedangkan ukuran atau berapa hutang si A ini si C kada tahu, itu kada boleh, kada sah menjamin, kada sah sebagai menjaminakan si A. Jadi harus syaratnya sahnya itu si C ini menjaminakan hutang si A dengan syarat qadruha ulima, kadarnya itu hutang diketahui oleh si C nang menjaminakan. Nah, artinya apa? Iya tadi si C ini 10 juta aja si A berhutang. Kawan, aku 10 juta tuh. Kada nang sarang menjadakan buka lemah lagi nah. Yalah, nah itu. Yalah, nah itu syaratnya. Tapi kalau si C ini tidak mengetahui berapa gram utang si A nya, tahu aku jaminakan. Pokoknya aku jaminakan gitu aja. Bolehlah, sahlah penjaminan itu. Tidak. Apabila qadar hutang si A itu tidak diketahui oleh si C. Nah, itu syaratnya. Yalah. Nah, jadi artinya apa? Ya, Bang, intinya Bang, Islam ini semuanya terbuka. Itu aja. Islam ini terbuka. Jadi si A ini berutang lawan si B, bapadah bujur-bujur utangnya berapa. Si C ini harus mengetahui berapa gram utang si A ini. Ya, nah utang si A ini berapa? Sebab apabila qadarnya kada diketahui, pas misalnya si A ini berutang dengan ribawi, bujur dia berutang 10 juta. Tapi dengan setahun yang akan datang membayarnya timbul 15 juta. Yalah baanak. Nah, itu kada tahu. Jadi harus pokoknya si C ini hendak menjaminakan itu harus tahu utangnya. Yalah. Artinya ya tadi harus jelas, jangan ada yang disembunyikan. Jadi si A berutang lawan si B 10 juta, nah bapak dah. Yalah, nah bapak dah bujur-bujur. Artinya ini seandainya nang masalah ribawi itu terjadi, bapak dah juga. Yalah, jadi si C ini tahu. Yalah, apabila setahun nang akan datang caganya membayarnya 15 juta jadinya. Nah, jadi harus tahu. Yalah, nah jadi harus qadruhatu ulima ujar sini. Nah, habis. Kemudian ujasidin wali sahibil haqqi muqalabatu man sya'a minadh-dhamini wal madmuni anhu idza kana dhaminu. Nah, itu kalimat ad-dhaminu kalau dalam kitab syarah ini kalimatnya dengan ad-dimanu. Idza kana ad-dimanu,
ada dhaminu, ada abdimanu. Ya, jadi di kalimat ad-dhamin itu tuh tulis di pinggirnya la'alla shawab abdimanu. Alif lam dot mim alif nun. Jadi alifnya tuh di mim, abdimanu. Ala ma bayyanahu. Ala ma bayyanahu. Titik. Nah itu di kalimatan bayyana, hunya kadada. Jadi tambahi bayyanahu. Kemudian ujasidin wali sahibil haqqi ay wa yajuzu li sahibil haqqi, dan boleh li sahibi bagi orang yang memiliki al haqqi hak, mutalabatu menuntut, ujar bahasa kita tuh menagih, mencari, man sya'a, man orang yang sya'a ia kehendaki, minad dhamini dari orang yang menjamin, wal madmuni anhu dan orang yang dijaminakan. Ya nang bahutang, orang nang dijaminakan. Boleh bagi orang yang memiliki hak. Yalah, ada memiliki hak, ya nang mau utangi. Yalah, nang mau utangi. Idza kana dimanu, syaratnya jadi boleh idza apabila kana keadaan abdimanu jaminan yang benar itu ala ma bayyanahu, ala berdasarkan ma penjelasan yang bayyanahu sudah kami jelaskan akannya itu ma, akannya itu ma bayyana, ma kembali kepada ma. Jadi ujar sidin ulang, dan boleh bagi orang yang memiliki hak, bagi orang nang mahutangi, boleh. Boleh apanya? Mutalabatu, mencari, menagih. Menagih apa? Man sya'a, orang yang sya'a ia kehendaki. Minad dhamini dari orang nang menjamin, wal madmumi dan orang yang dijamin. Ya, boleh mencari. Napa? Ujasalah bi an yutalibahuma jami'a, dengan inya mencari kedua-duanya. Au yutaliba ayyuhuma sya'a bil jami', atau inya mencari ayyuhuma salah satu daripada yang bahut nang menjamin atau yang dijamin, atau menagih, mencari ahaduhuma salah satu keduanya bi ba'dihi dengan sebagiannya, wal akharu dan nang lain bi baqihi dengan sisa nang lainnya. Artinya ini masalah menjamin. Jadi si C menjaminakan hutang si A lawan si B.
Nah jadi si B ini menghutangi si A dengan waktu setahun tadi contohnya. Lalu si C ini sudah menjadi orang yang menjaminakan si A. Yalah. Nah si C ini menjadi orang yang menjaminakan bagi hutang si A. Maka ujasilin bagi si B ini boleh meminta, boleh menagih, boleh mencari man syaa, orang yang ia kehendaki. Artinya si B ini boleh memilih. Misal si A berutang lawan si B. Lalu ujar si A, itu jaminannya si C. Ujar si B, kada. Aku apabila si C itu nang menjaminkan aku kada mau tangi lo nih kan. Kenapa? Aku sudah tahu wataknya. Wataknya si C itu tahu sudah aku. Jadi kada aku cari nang lain. Ujar si B lawan si A. Yalah. Cari nang lain, yalah, cari nang lain. Atau si B berpandai lawan si C, ikam kan nak menjamin akan utang si A, dah kok, kada percaya kalau ikam. Nah itu bagi Islam ni pokoknya apabila rasa kada nyaman, dah, bapak dah bujur-bujur, bakal lahi bujur-bujur, jangan rasa kada nyaman, apa dia pada lawan si C. Jarah ini nang cegah menjaminakan aku bapadah kada percaya kalau nikah kada nyaman hatiku. Nah itu jangan. Nah Islam ini harus jelas. Yalah, Islam ini harus jelas. Yalah, karena kan jar Rasulullah antara halal dan haram pun jelas. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Nang halal itu jelas, nang haram pun jelas. Nang kada jelas itu namanya syubhat. Yalah, nah itu. Jadi apapun harus jelas. Artinya apa? Apabila si B ini rasa kada percaya bahwasannya si C ini nang menjaminakan utang si A, imma bapendai lawan si A nya nang orang nang jamin, bapendai lawan si C nya sama aja. Yalah, pokoknya boleh. Yalah bagi orang nang si B nang cagar nang mahutangi ini sahibil haq boleh mutalabatu, meminta, mencari atau menagih. Jadi bisa kada kok inya si C itu menjaminakan utang kamu kada jadi mau tangi kamu. Ya pokoknya jadi Islamnya apabila sudah hati kada hendak mengutangi dah bapak dah. Yalah bapak dah. Yalah kenapa jadi pasti dah alasan itu jadi kada kau mengutangi itu kenapa? Pasti dah sudah tahu. Tapi kalau seseorang si A hendak berutang lawan si B itu, kalau ini memang si B itu percaya, walaupun kada pakai jaminan pun ia mengutangi. Ya lah. Nah itu kenapa? Jadi hati. Ya lah. Ia sudah tahu dah. Oh, nang ini apabila diutangi dasar bujur membayari. Ya lah. Bajanji sekian dasar bujur dibayarinya. Apabila dasar orang membayari pada tanggal itu, ia berpadah bujur-bujur, minta odol bujur-bujur. Ya lah, bapak dahnya lawan aku. Jadi aku tahu sudah wataknya nih. Si A ini bila berutangnya pasti membayari. Nah, aku tahu si A ini bila berutang dasar KPP benarnya. Hanya yang berutang, tahu dah. Iyalah. Jadi nang si B ini berutangnya biar kada berjamin-jaminan gini kada ada mikirakan kenapa orangnya nang diutang ini. Iyalah, sudah tahu dah wataknya. Nah, ini kalau jadi orang minta jaminan ini kalau hati itu rasa kada percaya. Ya lah, kalau kada jujur kan boleh aja kita. Ya lah, jadi apabila Islam itu apabila sudah hati, ya lah, hati ini kada nyaman, ya sudah. Ya lah, padahal ya. Ya lah, nah, padahal ya. Ya, imam menolak dengan nang secara halus. Ya lah. Nah jadi ujasilin boleh, yalah, habis.
Kemudian wa idza gharimad dhaminu raja'a 'alal madmuni anhu idza kana dhamanu wal qada'u bi idzni. Ujar sidin wa idza gharima, dan apabila gharima membayar. Siapa yang membayar? Ad-dhaminu, orang yang menjamin. Ia si C membayarkan hutang si A. Artinya waktunya sudah sampai sekalinya. Yalah, karena si ad-dhamin si C ini orang yang menjaminakan hutang si A tadi. Nah, karena inya sudah menjadi orang yang sebagai penjamin yang menjaminakan hutang si A, lalu waktunya sudah sampai, ternyata si A dasar kada kau membayar hutang kepada B. Lalu ringkas katanya si C lah yang membayarkan hutang lawan si B. Nah, wa idza, dan apabila ujasin gharima sudah membayar, ad-dhaminu orang yang menjaminakan hutang. Membayar apa? Ya otomatis kan dibayar hutang si A. Lawan siapa membayarnya? Ya otomatis kepada si B yang menghutangi. Maka apabila sudah membayar, maka ujasin roja'a, maka kembali. Nah, panang kembali ujasalah bima gorimahu, dengan apa? Arti apa nih? Hutang nang inya bayarakan kepada si B tadi. Jadi roja'a kembali. Kemana kembalinya? Alal madmuni anhu, kepada orang yang dijaminakan. Yalah, kembali kepada orang yang dijaminakan. Idza kana dhamanu, apabila keadaan jaminan itu, wal qada'u, dan pelaksanaan membayar itu hutang, wal qada'u, dan pelaksanaan membayar itu hutang, biiznihi, dengan izinnya orang yang dijamin. Nah, jadi artinya ujar sidin, tadi si C menjadi orang yang menjaminakan hutang si A. Lalu ternyata waktunya sampai. Nah, apabila waktunya sampai dah, si C ini jangan langsung bayar aja lawan B, jangan. Takuni dulu si A. Ikan ini sudah waktunya sampai. Ikam tuh tanggal lawan si B tinggi. Adakah sudah nang ikam bayari? Yalah, adakah sudah nang ikam bayari dari hutang nang 10 juta tadi? Kalau ada dibayar si A ada 2 juta. Yalah, sedangkan si C ini langsung membayar lawan B 10 juta. Yalah, naja aku membayarkan hutang si B, si A 10 juta. Uji si B apa nih? Bujung aku. Yalah. Nah, jadi jangan langsung membayari. Ada apa? Perjelas dulu. Takuni dulu lawan si A. Nih sampai waktunya sudah nang utang ikam lawan si B. Aku kan sebagai orang yang menjaminakan hutang ikam. Nah, otomatis aku nang cagar membayarkan hutang ikam apabila hutang ikam kada kau membayari. Nah, jadi aku hendak batakon lawan ikam, hutang nang 10 juta tuh bereskah balonggah? Ujar si A, ada pang sudah kau bayari 5 juta. Jadi berada di ceritanya 5 juta gila. Bah, ini kayak apa?
aku bayari kan, ini sampai dah waktunya. Ya lah, ojasi karena ikam kan nang menjaminakan, ya lah, bayar ya kan, petangko. Nah, kemudian sebelum membayari lawan si B, habis pendek pulang lawan si A. Nah, ini kan 5 juta nih aku membayarkan, nah kayak apa ikam pulang lawan aku? Ya lah, ikam lawan aku kayak apa? Seapa pulang waktunya ikam membayaran aku, kayak apa pembayarannya? Pokoknya harus jelas bujur-bujur. Ya lah, jangan asal tak. Ya lah. Ujar si A ini bayarkan, dibayarkan si C lawan si B. Si A ini menganggap membayarkan itu memberi. Ya lah, si B ini menganggap mengutangi. Nah, ya lah, si C menganggap mengutangi, si A menganggap si B, si C memberi, menolongi, memberi. Nah, salah siapa? Salah si C. Kada maanyaki. Ya lah, jadi harus anyaki bujur-bujur. Ya lah, harus anyaki bujur-bujur. Jadi apabila masalah duit, ya lah, ini harus dianyaki bujur-bujur. Ya lah, sama aja kita. Ya, pokoknya jangan nang harus jelas bujur-bujur. Ya lah, jangan nang gampang ya. Gampang ya. Ya lah, jangan gampang-gampang ya, kita perjelas. Apa nih pian membalikan utanginya? Ya aku bayarkan jangan, terima kasih. Ya lah, ini utang berarti jadi hutang aku. Memikirkan dengan hutang kan dipikirkan untuk membayarnya. Nah jadi harus jelas bujur-bujur. Jadi wa idza gharima dhaminu, apabila membayar orang yang menjaminakan hutang tadi, yalah maka roja'a kembali. Napa nang kembali? Apa nang inya bayarkan? Kembali kepada siapa? Alal madmumin anhu, kepada orang yang dijaminakan. Artinya apa? Urusan si C membayarkan hutang lawan si B, nang mana inya menjaminakan si A. Nah ingatakan kembalikan dulu. Yalah masalah itu kepada si A. Ada apa? Kembalikan, anyaki bujur. Anyaki dulu bujur. Yalah, utang tuh 10 juta tuh adakah sudah dibayari? Kadadajar. Nah ini waktunya sampai, berarti aku membayarkan 10 juta. Ya sih. Nah, kemudian sebelum aku membayar lawan si B, aku hendak petakon pulang lawan ikam si A. Nih nang duit 10 juta nang cagar aku bayarkan lawan si B ini. Ini kayak apa kisahnya? Ikam lawan aku, si A lawan si C. Apa ikam nih berhutang? Ya dengan waktu apabila berhutang. Nah berapa waktu pulang ikam minta hutangi? Ya lah. Nah berapa waktu pulang? Ya lah. Nah, jadi harus jelas ya lah. Nah kemudian pulang apabila ya lah belum sampai waktunya, yalah ternyata si B menagih lawan si C. Jika menjaminkan utang awal malam, ya bayari, yalah bayari. Punya si C kena dulu, yalah waktunya sampai gak ada, yalah belum. Aku belum lagi mendapati si A, belum. Yalah, aku belum mendapati si A lagi, mendapati si A aku belum lagi. Jangan langsung dibayar ya kan? Yalah. Jadi artinya apabila si C hendak membayarkan hutang tadi atau sudah membayarkan, maka ringkas katanya si A timbul utang lawan si C. Nah itu ringkas katanya. Nah, tapi kan kita nanggalan hutang nih ya Jun, lebih baik kita pakalahi berdahulu. Ya lah, lebih baik kita bakalahi berdahulu. Takutan kita kalau ada nang jujur. Ya lah, kalau kita ini kan nang kada jujur nang maulah jadi ragu-ragu. Coba ya kan yang jujur aja seberataan. Ya lah, nyaman benar. Ya lah. Habis. Kemudian ujasilin wala yasihhu dhamanul majhuli.
wala yasihu dan kada boleh domanu menjaminakan hutang al majhuli yang tidak diketahui. Apa nang kada diketahui kadarnya itu hutang, atau kada diketahui harga barang yang dihutang, atau kada mengetahui sifat barang yang dihutang. Jadi artinya ujar matan mengatakan kada boleh yalah menjamin hutang seseorang nang mana hutangnya itu kada jelas. Nah, hutangnya tuh kada jelas. Yalah, hutangnya tuh kada jelas, nah itu kada boleh menjaminakan. Kada sah si C menjaminakan hutang si A apabila hutangnya tuh al-majhuli, kada jelas. Nah, masih majhul, tidak diketahui, kita kada jelas kadarnya itu hutang, kada jelas. Yalah, nah itu kada sah menjamin. Ya tadi si C yalah si A berutang lawan si B, yalah waktu si C lewat, yalah C sini aja saja kan jaminakanlah hutang kok jangan udah yalah kok jaminakan kenapa hutangnya berapa kada tahu lagi, utang apa ini kada tahu lagi, yalah asal aja. Yalah, orangnya saya memang bujur larus tapi yalah bujur larus mentang-mentang si A kawan akrab minta jaminakan, kadang-kadang diketahui napa yang utang ikam napa berapa utang ikam, yalah kalau utang yalah melebihi daripada kasugihan ampun seorang, yalah. Nah jadi dalam agama tuh kada boleh, kada sah menjaminakan nang mana hutangnya itu tidak jelas, yalah kodarnya kada jelas, harganya apa misalnya ya tadi si A hendak berutang baju lawan si B, yalah punya si B ini bukan ada percaya ikan berutang, yalah kecuali ada nang menjaminakan. Lalu si C ini hadir lewat di rumah di kio A, si C sini beka, yalah Nina jaminakanlah aku berutang baju nih, aku jaminakan, yalah harganya kan diketahui lagi, harga baju tadi berapa, yalah nah kada tahu lagi harga itu baju tuh kada tahu lagi, yalah nah jadi harus diperjelas. Apabila kita hendak menjaminakan jelas-jelas dulu, yalah ujar si C, yalah nah barang dia binakan nih aku hendak baju berutang, yalah ujar si C berapa barang harganya, si A sekian, betul lah B harganya sekian, nggih. Nah ini sudah diketahui harganya, yalah kemudian pulang apabila waktunya membayar paling lambat sebulan, ya kasih A sebulan ikan perjanjian lawan si B, ya KB ikan perjanjian si A sebulan, ya aku nang menjaminakan, yalah harganya sudah diketahui, harga baju sekian, yalah misalnya 2 juta harga baju misal, yalah nah harga bajunya sudah diketahui 2 juta, yalah waktu membayarnya paling lambat sebulan nang akan datang, yalah si A berutang lawan si B, yalah nah, nih ya berutang nuka baju berutang, yalah hendak najis tadi, yalah supaya gaul juga, ya supaya keren juga, yalah jadi supaya gaul dia, kayak berutang, yalah kasihan dia bang ya, anak bagap ya kayak utang. Jadi ujian kada sah
kada boleh yalah menjamin hutang nang mana hutangnya itu al-majhuli, tidak jelas, tidak diketahui kadarnya, kada diketahui harganya, kada diketahui sifat-sifatnya. Ya, jadi hutang tadi kayak apa perjanjiannya? Yalah, paling lambat pembayarannya apabila kada diketahui. Jadi makanya apabila kita menjamin tuh harus jelas-jelas. Kemudian ujasirin lagi wala malam yajib illa darkal mabi'i. Wala ay wala yasihhu dimanu. Wala yasihhu dhamanu, sama dia. Wala ujasarah ay wala yasihhu dhamanu. Jadi matanya hanya kalimat wala, kalau sarahnya yasihhu dhamanu. Jadi mananya wala dan tidak sah menjamin hutang malam yajib, nang mana hutang itu malam yajib, hutang nang tidak pasti, hutang nang kada pasti. Ya, kadimani ujasarah kadimani ma sayuqriduhu Zaidun. Seperti contohnya menjamin hutang nang satu keriduhu sayuqriduhu nang selagi akan menghutangi akan itu hutang oleh si Zaid. Jadi kada sah menjamin hutang nang hutang itu lagi belum pasti. Yalah, artinya ini si A nih hanya berencana. Si A hanya berencana hendak berhutang lawan si B, hanya rencana. Tapendai lawan si B belum, hanya rencana. Yalah, lalu si A ini karena rencananya nih luar biasa matangnya, ada si C sini. Ika maukah menjaminakan utangku lawan si B? Ya, berapa utang Ika? Belum lagi aku utang baru. Rencananya jangan. Ya, maka si C ini menjamin bolehlah. Kada. Kenapa? Hutang aja belum pasti. Nah, jadi kada soh malam yajib, hutang nang kada pasti. Ya jibul kan mana asalnya wajib, hutang nang kada wajib. Artinya apa ya? Hutang nang kada wajib dibayar. Apa hutang nang kada wajib dibayar? Kada mau hutang lagi, wajiblah dibayar hutangnya kada. Iyalah, nah, hanya rencana si Ali berencana hendak berhutang lawan si B, tapi luar biasa si Ali pemikirannya sudah, yalah aku ini harus menyiapkan. Yalah, nang cagar menjaminakan. Yalah, jadi ujar si A pas ada cicek di kiaunya, cek sini. Kamu mau kah? Ya kayaknya, Ika mau kenal lah. Nah ya jawabannya gitu, kenal lah, berarti kan belum lagi. Kamu lah menjaminakan hutangku lawan si B. Yalah, nah boleh lah, ada. Apabila nang si C ini, aku jaminakan ya. Sahlah penjaminannya tuh kada. Adik kada sana pak, karena kawan dituntut, si C itu karena kawan dituntut. Kalau karena si A, si B botang, lalu setelah berencana sudah dari si C mau, yalah, ini yang tegar menjaminakan. Si C ini uangnya tahun juga di ilmu, asahi aja, yalah, mbah, padahal si A belum lagi botang, sudah dicarinya penjaminnya. Si C ini hafal juga, ayah aku menjaminkan, iyalah, lucu lagus si C ini utangnya kada tahu berapa, iyalah, nah bayarnya apabila kan tahu, iyalah, nah
Jadi disini wala yasihu dan kada sah menjamin hutang nang mana hutang itu malam yajib, hutang yang lam yajib tidak pasti, illa terkecuali darkal mabi'i. Ujar syarah darka situ ada mudhaf yang dibuang, illa dimana darkil maba, illa domana darkil mabi'i, illa terkecuali domanu jaminan, darka tuntutan, al mabi'i masalah jual beli. Ya, nah kecuali yalah nang boleh menjamin hutang nang hutangnya itu belum pasti karena tuntutan masalah jual beli. Yalah. Napa contohnya? Ujar syarah awis samani ba'da qabdi ma yadminu. Ini masalah orang jual beli. Yalah. Nah, jadi apabila hutang nang masih belum pasti itu kada boleh dijaminakan kecuali tuntutan nang masalah jual beli. Napa? Yaitu seperti harga ba'da setelah qabdi. Artinya qabdi itu menangkap, artinya mengambil mayat minu barang nang inya jaminakan. Yalah, nah itu hanya soh, yalah menjaminnya. Nah, jadi arti ringkas katanya ya, yalah masalah jaminan ini orang nang menjaminakani ingatakan ringkas katanya Islam menganjurkan harus jelas. Yalah nang bautang nang dijaminakan harus jelas bujur-bujur bapadah. Jangan ada nang disembunyiakan. Kemudian si cek nang sebagai penjamin jangan asal jaminakan aja. Harus diketahui lebih detailnya. Berapa nang dijamin, apa nang dijamin, dan tanggal berapa pembayaran hutang nang aku jamin. Yalah. Apabila sudah sampai waktu pembayaran hutang si A tadi, sebelum membayar ke B, bicarakan dulu lawan si A habis-habis. Kayak apa nih? Si A nih, nah aku membayarkan hutang lawan si B. Nah ini kayak apa nah aku bayar nih? Yalah, ikam hutang lawan aku dalam waktu berapa pulang? Yalah, berapa waktu ikam? Nah, yalah, ini si C ini jadi mau menjamin lawan si A. Kenapa? Ya percaya. Yalah, percaya lawan si A ini. Yalah, kenapa percaya? Artinya si A ini memang berutang tuh dasar niat hendak membayar. Yalah, kadang nang berutang niat kada hendak membayar tuh alhamdulillah. Apabila berutang niat kada hendak membayar dah ngalih deh usahanya. Yalah. Nah, ini orang nang hutang tapi inya dasar bujur hendak membayar. Yalah. Nah, adik-adik dasar bujur hendak membayar jadi ditabungnya tunggal dikitan. Apabila memang perjanjian misalnya setahun bayar hutang 10 juta. Nah, peribahasanya sehari sudah dibaginya. Oh, sekian sehari sudah, pokoknya sekian aku wajib menabung. Karena cagar membayar hutangku. Nah, itu orang nang hutang nang memang hendak niat membayar hutangnya. Memang disisihakannya. Yalah. Rizki nang diberi Allah Ta'ala itu disisihakannya, dikumpulakannya, disimpannya. Nah itu orang nang hutang nang hendak membayar. Yalah, ini ada juga orang nang berhutang itu kada hendak membayar. Yalah, ada duit lebihan yang itu. Menyimpan kada ada, menabung kada ada, dasar bayar hutang.
Sampai waktunya, iya, kenapa tuh bayar? Kenapa? Inya juga kada hendak menyicil, menabung. Kenapa? Dasar niat inya kada hendak membayar hutang tadi. Nah itu. Nah jadi itu ringkas katanya masalah jamin menjamin. Yalah ini jaminan, yalah masalah orang, artinya orang yang menjamin. Lain jaminan masalah barang itu gadaian sama lah. Yalah apabila jaminan bentuknya barang itu gadaian namanya. Sudah kita bicarakan. Ini jaminan bentuknya manusia, artinya orang yang menjaminakan. Jadi otomatis orang yang menjaminakan ini lebih sugih dari nang bahutang. Itu ringkas katanya Allah. Kemudian ujian faslun wal kafalatu bil badani jaizatun idza kana alal makfuli bihi haqqun li adamiyyin. Ya, nah mungkin sampai sini dapat ulun sampaikan. Kurang lebihnya ulun mohon ampun dan maaf. Mudah-mudahan dengan duduknya kita di majelis ilmu ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya kepada kita dan meridhoi apa yang kita laksanakan pada malam hari ini, dan mudah-mudahan ini menjadi sebab Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita, dosa-dosa keluarga kita. Dan mudah-mudahan dengan duduknya kita di majelis ilmu ini, keimanan dan keislaman kita bertambah kuat, bertambah sempurna, sehingga yang kita harapkan yaitu matinya kita nanti dalam keadaan mati membawa iman yang sempurna, mati dalam keadaan melaksanakan agama Islam yang sempurna, mati dalam keadaan bersih atau taubat daripada semua dosa-dosa, mati dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab bersama-sama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyyah wa ala manabi salafun as-salihun wa ala manabi masyayikhuna al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.